Kandidatu prezidente José Manuel Ramos Horta hetan númeru sorteiu ida, no Francisco Guterres Lú-Olo hetan númeru sorteiu rua, hodi kompete eleisaun prezidensiál segundu volta. Serimónia dada rifa ba númeru kandidatu Prezidente Repúblika ne'e realiza iha edifísiu Tribunál Rekursu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, serimónia dada rifa ne'e lidera direta husi Prezidente Tribunál, Deolindo dos Santos, asiste direta husi Tomás Cabral, reprezentante kandidatu Prezidente José Manuel Ramos Horta, no Fernando Gusmão, reprezentante kandidatu Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hateten, dada rifa ba númeru kandidatu prezidente ne'e legál, tuir lei haruka. Espera ho númeru kandidatu prezidente fiksu ne'e bele fasilita prosesu sira ba eleisaun prezidensiál segundu volta. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post. Eleisaun ne'ebé atualmente hala'o hela iha Timor-Leste nu'udar dezafiu ida atu restaura orden demokrátiku. Premiadu Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta hateten ida-ne'e bainhira sai oradór ba Semináriu Nasionál kona-ba dezafiu no oportunidade ba Timor-Leste iha tinan 2022 to'o 2027. Semináriu ne'e organiza husi Universidade da Paz, kuarta-feira semana ne'e. Prezensa José Ramos Horta iha UNPAZ la'ós ko'alia kona-ba polítika hodi atrai votus, maibé hanesan akadémiku ida hodi fahe esperiénsia ba estudante sira. José Manuel Ramos Horta hateten, Timor-Leste hanesan nasaun joven iha mundu presiza aprende maka'as kona-ba konstelasaun polítika no demokrasia. Dezafiu saida ba oin? Dezafiu balu ita hatene. Eleisaun ida-ne'e dezafiu ida para restaura orden demokrátika. Ha'u komprende. Kuandu ita ko'alia kona-ba direitu, interpretasaun Konstituisaun, dala barak la iha unanimidade kona-ba interpretasaun Konstituisaun, kona-ba interpretasaun iha lei. Konstituisaun ne'e hatete saida. I ha'u-nia interpretasaun, i ema lubuk ida tan interpretasaun, tanba iha modelu i presedentes, sistema semiprezidensiál. Semináriu ne'e partisipa husi reitór Adolmando Soares Amaral, dosente sira no estudante sira. Reportajen Selfiana Kai, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Dili, prepara ona planu operasaun seguransa ba kampaña eleitorál no eleisaun prezidensiál segundu volta fulan Abríl tinan 2022. Kampaña eleisaun prezidensiál no eleisaun prezidente segunda volta fulan Abríl tinan ne'e, ba kandidatu na'in-rua, José Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo, presiza la'o seguru liuliu iha Munisípiu Dili. Komandante interinu Munisípiu Dili, Superintendente Polísia João Sanso Pires informa, ida-ne'e iha Komandu Munisípiu Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante interinu Munisípiu Dili hateten, Komandu Munisípiu Dili halo ona preparasaun seguransa ba eventu importante ne'e. Ita prepara Komandu Dili ninian, ita iha ona planu operasaun ne'ebé mak adekuadu ona. Ita hein para atu kalendáriu husi CNE mai, ita ajusta de'it hela. Ne'ebé prepara rekursu ne'ebé mak ita iha, ita nafatin hela para atu bele atende hela kampaña ninian, to'o eleisaun ne'ebé mak iha hela. Tanba ne'e mak Komandu Munisípiu Dili la mesak hela. Komandu Munisípiu Dili sei apoiu hela Komandu Jerál, Unidade Espesiál tolu, unidade tolu, unidade espesiál, unidade UEP, UPF, UPM ne'ebé mak estaka hela Dili, sei apoiu hela Komandu Dili, oinsá atu bele asegura hela kampaña ne'ebé mak atu la'o hela. Maibé ami sei hein hela kalendáriu husi CNE. Durante preparasaun seguransa, Komandu Munisípiu Dili hetan apoiu husi Unidade Espesiál Polísia UEP, Unidade Patrullamentu Fronteira UPF, Unidade Polísia Marítima UPM, Kuartél Jerál, inklui Sentru Formasaun PNTL. Tanba ne'e, komandante ne'e husu ba militante no simpatizante sira husi kandidatu na'in-rua atu kumpre nafatin lei eleitorál. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post. Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, asina akordu ho Governu Xina liuhusi Embaixada Xina iha Dili, hodi reabilita konstrusaun kampu futeból Lecidere, Dili. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun SEJD Dili, kuarta-feira, loron 30 fulan Marsu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, iha entrevista hateten, liuhusi akordu ne'e iha tempu hanesan komemora kooperasaun bilaterál ba dala 20 entre Timor-Leste ho povu Xina. SEJD hamutuk ho embaixadór Xina nian atu asina akordu, asina memorandu ida atu reabilitasaun kampu futeból iha Lecidere. Ne'e doasaun ida ne'ebé maka populasaun povu Xina ho governu Xina oferese mai ita, joven sira iha Timor-Leste. Hodi komemora 20 anos kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste. Iha ámbitu komemorasaun ida-ne'e mak sira halo doasaun atu 300 tal mil atu reabilita tiha fali kampu Lecidere. Ne'e bele oferese ba Governante ne'e hatutan liuhusi akordu reabilitasaun ne'e hahú ona konstrusaun. Tuir tarjetu projetu ne'e tenke remata antes loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Ho asinatura ohin ne'e bele hahú ona ohin lori kedas ho Shanghai Corporation, kompañia ne'ebé maka atu halo. Ohin sira mai ne'e, depois ho asinatura akordu ne'e bele lori kedas ho konstrusaun. Tanba sira-nia tarjetu antes de 20 de maio ne'e tenke esgota ona para bele uza ba selebrasaun 20 anos de kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste. Kona-ba dezeñu ba konstrusaun ne'e sai responsabilidade kompañia Xina. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.